Kuatkhat Thesalonika bung 1nak. Paul le Silvanas le Timote in Pa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih ih um Thesalonika khuami kawhhran hnenah, Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih hnen ihsi zaangfahnak le daihnak nan hnenah um hram seh. Kan thlacamnak pawl ah lo tel in nan zate hrangah Pathian hnenah lungawi thu kan sim ringring. Pathian le kan Pa ih mithmuh ih nan rinnak hnaṭuan le duhdawtnak ruangih nan ṭuan retheihnak, kan Bawipa Jesuh Khrih ruahsannak ih nan tuar theizia tla cat loin kan cing ringring. Duhdawtmi u le nau, Pathian ih a lo hrilnak hi kan thei a si. Ziangahtile kan thuthang kha nan hnenah thu lawngin a thleng lo, huham le Thlarau Thianghlim le theihfengnak nasa zet thawn a thleng a si. Nanmai hrangah nan hnenah ziangvek minung kan si ti cu nan thei zo. Cun harsatnak nasa zet tuar phah in Thlarau Thianghlim parih lungawinak thawn thu cu nan rak cosang ih kanmah le Bawipa a thluntu ah nan cang. Cuticun Masidonia le Akhaia peng ih zumtu pawl hmuahhmuah hrangah zohṭhimmi nan si. Ziangahtile nan hnen ihsin Bawipa ih thu cu Masidonia le Akhaia tiang a thangsuak men lawng si loin, hmunkip ah Pathian lam ih nan rinnak cu a karhzai a si. Cuih ruangah zianghman sim le rel ding kan nei lo. Ziangahtile anmah rori in ziangvekin nan hnenah kan rak lut timi kanmai thuhla tla an rak than ih Pathian nung le dik rian dingin le a ra thleng lai dingmi thinhengnak ihsin in runhimtu thihnak ihsin a kaihthawhmi a Fapa van ihsi rung dingmi cu hngak dingin milem pawl hnen ihsin Pathian hnenih nan rak kir sal zia thu tla an rak than. Bung 2nak. U le nau tla, nan hnenih kan ra luh kha a lakmen a si lo ti cu nanmah rori in nan thei. Nan theih zo bangin a hlanah Filipi khua ah harsatnak kan rak tuar ih ningzakza ih tuamhlawm kan si hnu khalah buainak nasa zet karlak ah Pathian Thuthang ṭha nan hnenih sim dingin kan Pathian ahcun kan ral a rak ṭha deuhdeuh sawn. Ziangahtile kan forhfialnak cu bumnak in a si lo, borhhlawhnak khal in a si lo ih hrokhrawlnak in a si fawn lo. Thuthang ṭha a kilkhawitu ding ih Pathian ih cosanmi kan si vekin kan sim sawn a si. Minung si loin kan thinlung a fiahtu Pathian sawn lungawiter tum in kan sim. Ziangahtile nan theih zo bangin ziangtik lai khalah mi va fakdernak ṭongkam si maw, hamṭamnak khuhnak ṭongkam si maw kan hmang dah lo. Pathian cu in theihpitu a si. Khrih tirhthlah kan si bangin mi hau takter thei si hman nungna, nan lakah siseh, midang lakah siseh, minung lak ih sunloihnak kan hawl lo. Cuhnakin naukiltu nu in a fale pawl a cawm bangin nan lakah kan nun a nem. Cuticun kan hrangah duhdawtza nan si ruangah kan lo duhdawt tuk ih Pathian Thuthang ṭha lawng si loin kan nunnak rori hman lo pek kan duh. Ziangahtile u le nau pawl, kan ṭuan bangzia le kan ṭuan retheihzia tla nan cing ringring. Ziangahtile nan lak ih mi zohman kan lo phurritter lonak dingah sunzan in hna kan ṭuan ih Pathian Thuthang ṭha kan lo sim. A zumtu nanmai lakah thianghlim zet le dik zet le soisel thei lo ih kan nuncanzia in theihpitu cu nanmah le Pathian nan si. A lalram le a sunlawinak sung ih a lo kotu Pathian ih cosan tlak ih nan nun theinak dingah Pa in a fale pawl parih a ti bangin nan zate in kan lo forh, kan lo hnem ih thu kan lo cahzia tla nan thei thluh. Hi thu ruangah cawl loin Pathian hnenah lungawi thu kan sim, ziangahtile kan hnen ihsin nan theihmi Pathian thu nan rak cosan lai ah khan minung thu vekin nan rak cosang lo. Cucu thutak ih ta a si bangin Pathian thu vek sawn in nan rak cosang. Cucun a zumtu nanmai sungah hmual nei zetin hna a ṭuan a si. Ziangahtile u le nau tla, nannih cu Khrih Jesuh ih um Judea ram ih Pathian kawhhran pawl a cawngtu ah nan cang. Ziangahtile annih in Judah pawl lakih an tuar bangin nannih khal in nanmai rammi pawl lakah cuvek thil cu nan tuar ve a si. Cuih Judah pawl cun Bawipa Jesuh le anmai profet pawl an rak thah ih kanmah khal in hrem. Pathian an ninghanter ih mi hmuahhmuah dokalh zawngin an um. Annih cun Zentail pawl rundam an si theinak ding hrang thusim in khap. An sualnak cu an karhter ringring. Cuih ruangah thinhengnak cu an parah a tawpkhawk tiang a thleng. Asinain u le nau tla, thinlung in si loin taksa rori in rei lo te sung kan ṭhen awk hrih ruangah nan hmel lo hmuh dingin caknak nasa zet thawn kan zuam deuhdeuh. Cuih ruangah nan hnenih rat kan duh, keimah Paul rori khal voihnih lai rat ka tum, asinain Satan in in kham. Ziangahtile kan ruahsannak asilole kan aipuannak asilole kan lungawinak lallukhum cu ziang so a si? Kan Bawipa Jesuh Khrih a rat tikah a hmaiah nanmah rori hi nan si lo ding maw? Ziangahtile nanmah hi kan sunlawinak le kan lungawinak nan si. Bung 3nak. Cuih ruangah kan tuar thei nawn lo tikah kanmah lawng Athen ah tangta sehla a ṭha ding tiin kan ruat. Cule kan unau Timote, Pathian rianṭuantu le Khrih Thuthang ṭha ih kan hnaṭuanpi hi lo hngettertu dingah le nan rennak thu ah lo hnemtu dingah kan rak thlah. Cuticun hi hremnak pawl hin zohman a lo hninter lonak dingah, ziangahtile hitivek tuar ding ih ruatmi kan si ti cu nanmah in nan thei. Ziangahtile nan hnenih kan um lai ah khan harsatnak tuar ding kan si thu kan rak lo sim zo taktak. Cutivekin a ra thleng ngaingai ih nanmah in cucu nan thei. Hi thu ruangih ka tuar thei nawn lo tikah thlemtu in ziangtizawng in sim aw a lo thlem thlu pang ding ih kan hnaṭuan hi a lakmen ah a cang pang ding tiah nan rinnak thei dingin mi ka rak thlah. Asinain tuah Timote cu nan hnen ihsin kan hnenih a ra thlen tikah nan rinnak le nan duhdawtnak thu le hmuh kan lo cak vekin nannih in hmuh in cak ve ih ṭha tein in mang ringring lai ti thu thuṭha in rak sum. Cuih ruangah u le nau tla, kan retheihnak le kan vansannak hmuahhmuah ah nan rinnak ruangah nan parah kan hna a ngam. Ziangahtile tuah Bawipa ih nan dinhnget ahcun kan nung a si. Kan Pathian hmaiah nanmai ruangih kan aipuannak, cuih aipuannak zozai ruangah nan hrangah Pathian hnenah ziangvek lungawinak thu saw kan rulh sal thei ding? Ziangahtile nan hmel lo hmu dingin le rinnak lam ih nan tlaksamnak lo sawmdawl dingin sun le zan nasa zetin thla kan cam a si. Tuah Pathian kan Pa amah rori le kan Bawipa Jesuh Khrih in nan hnen lamah kan lamzin in hruai hram seh. Cun nanmai lam ih duhdawtnak kan neih tam bangin pakhat le pakhat duhdawtnak ah le mi hmuahhmuah duhdawtnak lamah Bawipa in lo ṭhangter in lo nei tamter hram seh. Cuticun a mithianghlim hmuahhmuah thawn kan Bawipa Jesuh Khrih a rat tikah Pathian kan Pa ih hmaiah nan thinlung cu thianhlimnak ah soisel ding um loin a lo hngetter ding a si. Bung 4nak. Cuih hleiah u le nau tla, nan umtlan dan ding le Pathian nan lungawiter dan ding cu kan hnen ihsin nan ngah zo bangin nan neih tam sinsin theinak dingah Bawipa Jesuh hmin in kan lo dil ih kan lo forh a si. Ziangahtile Bawipa Jesuh ih zarah ziangvek thupek kan lo pe ti cu nan thei. Ziangahtile Pathian duhzawng ih nan thianhlimnak ding cu hihi a si: nupa sualnak nan hrial ding. Nan lak ih mi zokhal in a thilri cu thianghlim le zaum in ziangtivek in a kilkhawi ding ti thei seh. Pathian thei lotu Zentail pawl bangin hurkhuannak ah um hlah uh. Zohman in ziang thu khalah rikham kan in a unau bum hlah seh. Ziangahtile ralrinnak kan lo pek zo le kan lo theihter zo bangin Bawipa cu cuvek pawl hmuahhmuah phulei samtu a si. Ziangahtile Pathian in borhhlawhnak ah in ko lo, thianhlimnak sawn ah a si. Cuih ruangah hmuhsuamtu cun minung a hmuhsuam a si lo, a Thlarau Thianghlim in petu Pathian sawn a hmuhsuam a si. Asinain unau duhdawtnak thu ahcun ka lo ngansak nan ṭul lo, ziangahtile pakhat le pakhat duhdawt aw dingin nanmah rori kha Pathian ih zirhmi nan si. Cun Masidonia ram pumpi ih um unau pawl hmuahhmuah parah cucu nan rak tuah taktak. Asinain u le nau tla, ṭhanglian sinsin dingin le thu kan lo pek zo bangin daite in um le mai hna cio ṭuan le mai kut rori ih hnaṭuan zir dingin kan lo dil a si. Cuticun lenglam ih um pawl lakah mawi zet ih nan um theinak dingah le ṭulsammi zianghman nan neih lonak dingah. Asinain u le nau tla, midang ruahsannak nei lo pawl vekin riahsia ih nan um lonak dingah a itthatmi pawl thu ah thei lo ih nan um ka duh lo. Ziangahtile Jesuh cu a thi ih a thosal ti kan zum ahcun, cutivek thotho in Jesuh ih a itthat pawl khal Pathian in amai rual ah a hruai ve ding a si. Ziangahtile kannih Bawipa a rat tiang nung ih a tangmi pawl hin a itthat pawl kan khelh hrimhrim lo ding timi thu hi Bawipa ih thu in kan lo sim. Ziangahtile Bawipa amah rori cu au thawm thawn vancungmi lu bik ih aw le Pathian ih tawtawrawt aw thawm van ihsin a rung ṭum ding a si. Cun Khrih ih a thimi pawl cu an tho hmaisa ding. Cule kannih nung ih a tangmi pawl hi boruak ah Pathian tong dingin anmah thawn mero lakah lakso in kan um ding. Cuticun Bawipa ih hnenah kumkhua in kan um ding a si. Cuih ruangah hi thu pawl thawn pakhat le pakhat hnem aw uh. Bung 5nak. Sikhalsehla u le nau tla, a tikcu le caan cu kan lo ngansak nan ṭul lo. Ziangahtile Bawipa ih ni cu zan ih rukru bangin a thleng ding ti nanmah rori in fiang zetin nan thei a si. Ziangahtile daihnak le himnak an ti lai ah nunau favon nau hrinnak tuar bangin an parah thawk le khat ah siatralnak a ra thleng ding ih an luat lo ding. Asinain u le nau tla, nannih cu cumi ni in rukru bangin lo nang dingin thim ih um nan si lo. Nan zate in eng ih fa le sunvang ih faate nan si. Zan faate kan si lo, thim faate khal kan si fawn lo. Cuih ruangah midang bangin itthat hlah uhsi. Ralring le harhvang in um sawn uhsi. Ziangahtile mi itthat pawl cu zan ah an itthat ṭheu. Cun zuri pawl khal zan ah an ri ṭheu. Asinain kannih sun ih a ummi pawl cu rinnak le duhdawtnak awmphaw hruk in le rundamnak ruahsannak cu lukhum ah khum in harhvang in um uhsi. Ziangahtile Pathian in thinhengnak tuar dingah in ruat lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih zarah rundamnak co dingin in ruat sawn a si. Kan ṭhanghar ah siseh, kan ihthah ah siseh, amah thawn kan nungtlang theinak dingah anih cu kan hrangah a thi. Cuih ruangah nan tuah rero zo bangin hnem aw uhla pakhat le pakhat sawhhnget aw uh. Cun u le nau tla, nan lak ih hna a ṭuantu le Bawipa ah nan hotu le nun a lo simtu pawl kha thei dingah le an hnaṭuannak ruangah duhdawtnak ah nasa zetin ngaihsak hai dingin kan lo dil. Remaw tein um uh. Tuah u le nau tla, daan lo vek ih um pawl cu ralrinnak pe uhla, thinsau pawl cu hnem uh, cak lo pawl cu sawmdawl uhla, mi zate hnenah nan thinsau uh, tiah kan lo forh a si. Zohman in thil ṭha lo cu thil ṭha lo thawn zo hnen hmanah lehrul lo dingin fimkhur uh. Nanmai lakah siseh, mi hmuahhmuah lakah siseh, a ṭhami cu va thlun camcin sawn uh, lungawi kumkhua uh. Catbang loin thlacam uh, thil ziangkim ah lungawi thu sim uh. Ziangahtile cucu nanmai thu ah Khrih Jesuh ah Pathian ih duhzawng a si. Thlarau cu mitter hlah uh, thuphuannak pawl cu nautat hlah uh, thil ziangkim fiah uh, a ṭhami cu fek tein kai uh, thil ṭha lo ih a langmi hmuahhmuah cu hrial uh. Cun daihnak Pathian amah rori in nan pum tein lo tithianghlim hram seh. Cun nan thlarau le nan thinlung le nan taksa cu a zate in kan Bawipa Jesuh Khrih a rat tiang soisel ding um lo ih humhim in um hram seh. A lo kotu cu a rinum ih cucu a tuah khal a tuah ding a si. U le nau tla, kan hrangah thla in camsak uh. Unau zate in hnamawknak thianghlim in cibai buk uh. Hi ca hi unau thianghlim hmuahhmuah hnenah siar dingin Bawipa ih hmin in ka lo cah. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak cu nan hnenah um hram seh. Amen.